Sad kreneš, sad snima. A jesi iz početka. Ništa, dobro praćenju. Ali stavite obojica u kadar, vrat. Ajde, Ja izaći. Kumovi vas, morate kadar. Ajde. Ajmo. Dragi gosti, dobro vi meni došli. Da mi dolazite još dugo godina i ljeta i da vama ja vratim u sreći i zdravlju. Kume, da nam kumstvo se održi još dugo godina i do godina mi dođeš sa ženom, a naredne godine i sa hvala Bogu djecom. Zdrav ti meni bio. Živ bio. Kume iz tvojih usta u Božje uši. U ime Boga. Da se to ostvari do godine, a za sljedeću ćemo vidjeti. Najbitnije da se nama... Da ne idemo dugo, to je bitno kume. Dugo ljeta, pa i doživotno što kažu. U ime Boga kume. Da si živ zdrav. Zdrav si ti meni kume. Zeta, dočekaš praunuć. Kokinđe bili ove tu i dogodine. Naravno sa nekim plinovama u ime Boga. Kolega iz tvojih usta u Božje uši. Da dođem ja kod te kume. Da okrenemo još po jedan krug. 3 put Bog pomaže što kažu Stari stari moj naši. kume, zdrav ti meni bio, veliki porasto. Od Boga ti zdrav. A mali je ovo. Ne dobacuj na zdravicu. Ubite jako. Hoći. Iz vaših usta u Božje uši, drugi krug, što reču. Moram još jedan. Što bi rekli naši Moram još jedan stari. krug. Da malo, jel te? To mješni kume sad navalja se. Sad na to da ne bude, Bože, ti pomozi da bude sve. Jabuku ćemo džaku. Zeta, slaš još Mogo bi kamerman. 500 godina. Kamerman je zauzet. Kolega, u ime Boga, da uđeš u Avrovu kuću i da daš da izađeš. Kolega iz tvojih usta u Božje uši. Kad se co prekrsti ovo? To ti je bolje nego da si ušao na dvor kralja Aleksandra. Zdrav ti meni bio, kume. Ajde okrenemo i treći krug. Daj, ja Što idem, kaže reši. naši stari valjas. Čekaj, još Bog jednom. pomaže. Zdrav ti meni bio, Od Boga ti dobar zdravlje. nam je još dugo godina i ljeta, ja tebi vratio U ime u Boga. sreći, zdravlju i veselju. Zdrav ti meni bio. Uzdrav. Sve još jednom, pošto je treći krug. Treći krug. Probaj se, probaj. Valja, kume. kume, mješni. Pa što pre da ja i ti u ime Boga zapjevamo Kazuj baba, djelunuka spava, daba rabe, kuće, evo ako može, da. kao tvoja daba rabe, Može kume, nikad ti problem nije, ja sam za akciju. Samo smo mi živi i zdravi. Aj, srećan ti. Pazi nos. Pazi, progutat ćeš jabuku. Je ovo posljednji krug. Ja više ne uđem. Posljednji krug u vanci. Ostavi to. Dobro. Slušaj, Dobro je. ajde okrenemo još krug. Ajde da završimo ovu priču kako u ime Boga. Ajde, ja ću... Da nam kumstvo održi još 100 godina. Ljudi, požurite u Djeca nam kumuje, ajde kume. Ajde. Živ Zdrav ti ti meni meni bio. bio. Uzdrav. Paz, ne. Nemoj za ortake. Koliko je ostalo još da popijete to? Kumovicama je. Ja ne moram. Šta je ostalo? Šećer. Mješni kume. Jabuku ćemo Ocijeniti. Prepoloviti. Kumovi. Ajde, pošto je ovo sad 4. krug, nismo bili, pa ćemo malo 3 put Bog pomaže. Ajde. Tako, brate. To kume, to Ajde još sve. jednom, ajde još jednom. Kuću više. Cva, ustani. Pa kaži go, brate, kaži go. Ajde. 3 put Bog pomaže, co? Ide za kutlaču. Pređite ovo. Čekaj, Mora završi krug, čovjek, Stani, stani. ne za kutlaču, stani na zemlju. Prijatelji, braći, drugovi. A šta stojice? Stojati. Sklanjaj bre više. Gdje mi koki ode? Stavi za frižder. Sklanjaj tamo bre, dosta, gaz kam. Još jedan s kutlaču.
Još jedan skutlač mora. Ajde, skutlač. Ljudi, ja hoću opiti. Kume, drž kutlaču. Kume, dobro ti meni došao, zadržam kutlo. Evo još malo je ostalo. Pa evo i s ovom kutlačom nazdravimo. Šećera. Zdrav ti meni bio, bogati zdravlje bio. Pa ne znam sebi vrate. To limu. Pored. Ne, dobro. Zatvori. Evo novi alatlika, pa Bože pomozi. I znaš Srećna kako? slava da bude, što kaže Coa, srećna slava. Jes. I kume, da mi obrnemo još. Ajde kume, čekaj, ono protokola. Prelijte ribu. Evo kamera sam. Kućeš to. Ajde, srećan sam. Grota, dosta je. Mješni, cova. Smiješni. Nadam se da se krug ovdje ne završava. Nego Bog da se Da krug ovdje završi. još jedan bar doližemo činili. Polako kolega Stolizane. I da nema više, kume. Lizi. Ime Boga, tu se krug završava. Lizni. I sad stavimo Hvala, pečat lijepo. na ovaj divan običaj naš narodni. Ali kume, da se ovaj krug nastavi i do godine. I što prije. Sreću, zdravlju i veselju. S dublju činiju. A pre Nikoldana i ovaj dana mora da bude nešto U ime Boga, Kazan. u ime Boga dragog i svetog Nikolaja veličaja. i sovre ove ovde. To Sljedeće godine kaza, ej. Ti pomozi nama da nađemo nešto lepo, žensko, da dogodine ulepšamo ovu sobru. Zdrav si, kume. Od Boga ti zdravlje, kume. I ono što se kaže, valja da kum oliže činiju. Kume, ti ga liži sad. Lizni. Pa kume, ajde da još liže. Ajde. Stavimo tačku na i. Jeste, ko mora da završi da liže čini. Kum, zadnji. Jesmo je lizali, Gasi. kume. Gotovo. Evo i kamera da vidi da nema kamera. ništa. Gasi. I kamera da vidi. Gasi. Da dam puj na pere džiniju.